non ki wang ji Karbi Autonomous Council MSC kilik arsit zit alam aputhak pen APHLC atum pen parent ke amai kang ni ge thom ari so theng pi kang hulong ka charap dun atum ing namrai komari deng ka chingnang All Assam Karbi Anglong midday meals Kom Worker Helper Association samhang tek ing deng kriketom alira lon pen katalon pon Aruni phai pho onigang sampor phai pho apor malom APHLC atu mithang sai hemalong pherangki amai ni pon labang su pherangki amai along APHLC amai pujai ka tharben ka ningje pon atengki Karbi Anglong ke 6 sidul along ri lasila daki state election atum pen MEC kilike conduct ji puke aron away Bonta Assam Governor Penki, Assam Election Commission upon Kipin Khadrongki Chokchi, La So Putak, APHLC Atumpen, State Election Commission upon Tachiki Thandamlo. Indian Constituency along Masi Ketok do Article 243M along Amatsi Ketok Dukok, Azok Karbi Anglong Autonomous Council Atumsi, Engdeng Hini Lapen Engdeng Sutroksi, Lapen Mitang Butalis Keselam Un Ajakongdu, Lasi State Commission Atumpen Ke Gechizokdunji, Aron Away Putalang Nitumpen Jongpon. Achiklo. Chuke damtanga chiklo tuning lo November hiniar ni notification pilo alangli notification ki piating ke Assam State Election Commission si election conduct po pulo laso putha nelitum ke aphrangmen da pubom lo je 6 schedule angdeng pihini angdeng so troxy pen si election Allah selam nangji election ka pedo Allah aron pen voter list ka selam aron ta la council si selam nai pulo council tum selam ledet non anta ajir dingolo non ningkan frida ka dam tulo selam ledet high court order dosita alang litum la non BJP a council tum selam high headed selam ledet la penajok Ako election nang letulelo anke governor ta ha avive thang aja kong ka via bang aphan wrong arlo meeting ke do ke ja nangji a commission aphan si dak elitum a debt so Karbi Anglong a debt so a council a chongmei election ka pedo account na pe Japon jipusi ako puthulelo June November hinia tarik 2021 November hinia tarik si nang pedolo la si nilitum pulo nilitum governor phan chu ke damtang December cricket homarni governor phan lo pidang lo chini si nilitum meeting bang lu dunde det lo meeting a hall along ke ludunde dat si nilitum la commissioner phan la bangso lu nang litum mo copy pon create me la bangso lu nitum pi tekang la tumi pc nitum ki pita pilo la pen ke alam ta alangli officer lu ludun chok si meeting hut kali officer lu ludun chok si nitum lam ta che than la pen nitum pulo la ke la State Election Commission ke lage Yonghis Raja Pongave alangli State Election Commission ke Panchayat Law Section 114 ating basic salam lake la Panchayat Law long pulo la Panchayat Law ke 6 schedule a area ke ajak Pongave pugupudo lanchor tagalilang India Constitution Article 243D, 243M along pulo la Panchayat alloge 6 schedule a area arlo la pen Nagaland Arunachal Pradesh Meghalaya beteta la ka aja kong awi pusada ke tokdu la pot nilitungi puela puhelo je itum ke Indian citizens India munit itum ke la pot si India a constitution India atum ka selam a 6 schedule lata constitution lo India constitution lo lata mini constitution lo la pen hala Panchayat allo athema hala state election commissioner ke Panchayat allo along sidu la state election commission
Ponchat allo ta alam cekroi nahi. Ponchat allo ki pu alam alang likroi nahi. Lapen ke itum kado veta Constitution Article 243M alam ta lapen ke 6 schedule along ke to alam ta itum cekroi nahi pusini itum lo pen pite kang lo pen alam da cetan de kang lo. Lasi nilitum lan cotakalilang do arot lapen ke voter list ka selam aron selam thu serak nahi selam lemat hala state election commission ke lage gaon panchayat alam gaon pulote nang litum chini lo gaon wrong arlo amme ke jaji bang fansi det akete pc na pe jaji election la poson si ke claim kurong ke lage ilitum autonomous power Constitution benangi pi ilitum autonomous power kache varlo lapen ke bang ta asylum loksi ilitum a power nangi tidun akam claim tek det la sinilitum governor panchu December cricket homarni nitum lo pidam lo jela so ke chokchi lake alon aron jong si selam ledet lang pulo tangte selam ledet ke council si ke chok chelo la BJP sarkar dum ke chok chelo BJP council dum ke chok chela thoi phak se ta hala 1951 a rules along hala dakipu a ron selam letik ke angdeng pihini angdeng so troxy B clause B along ke do kipu ateng ben si 6 schedule ateng ben si election pe do nangi pada ke pudo la sineli tunge pulong je state election commission ke ajak kong ave dak nangi lut dunjia phan halake biong ing day ong halake ili tum yong si akang day ki lut dun thulo pola day tum autonomous state ta ke hang ya kam avelu itung ing tui mu chot si hang amat bi akibi thata bi thu pik hang ja hala long se ako ki lut dun thu hala tum a room si lut dun thu pola te lake itum autonomous state ke hang bahem prek ke hang ta or alam the itum kachini ne japlan de la sini tum pulo ye autonomous council a election ke lake hala 1951 a rules ateng kipu la pen 6 schedule long kipu angdeng pihini angdeng so troxy hala so ateng ben se salam nahi pulo election pe do nahi pulo amat kachuma thathu arnisi in koira la April in koira ner ke parni secretary pusidaka sohi epi Assam State Election Commission kado we phanda party president secretary tumhan hang dak BJP tumhan ta hang lo rokom lo Congress tumhan ta hang ASDC la pen 6 schedule la teng ben si pedo nangi pusi rata tumhan da punangi State Election Commission ke nang ne puga putip na la pen par angdeng pihini angdeng so troxy pen ke election ka pedo pen voter list ka selam allo selam serak nahi puga rat tum punang po demand nang po la pen ke election hut ke la autonomous 6 schedule ateng pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen aron ka selam kangtung la pen ke autonomous state hemprek ke hang kangtung atum bansi rat atum election pape hai vek nang po la helo alam ke thihek la alam ke democracy ke tum damos kratos election hai heti ke tum thang da pun e puon san de nel tum ye kai ke hang jo tum lo arni sita prime minister long ni tum aphanang piludun chok thamelo le nang piludun de lo kante la tu ke Teng aruni phai pli arni lakhain ko raponi lip MC consensi ke parlo Selinizon Range Forest ACF thunap teron selap ari sang ho tum petrolling ke dam bom mahut leoni aroi along sari hoti along thengpi kawan bom ari so bang thoma tum phan neping nang nun check lo Ingnam rai komari rem gaching nang check atum son ingti Agustin rongphar lapen ajoy ingti lapen bang thom stame sarhiti longit ingti arong asor pusi pang thek pon chedang check ari so atum afan Forest Act 1891 Amendment 1995 under Section 24/25/40/41 lapen 1A arona teng pensi lamhoi pa bon ponlo lapen karju pater tok ohut labang thom ari so tum pen kasthan pon ateng ke
Lahai theng pi kang hula bangke Robinson lekte Sarhitia sor pusi pang thek pon lapen labang so theng pi ke nam bom labangke Golhat district asor Ubindas busi amen pachini pon thu Resai ku atum pen labang hini atum pen sembe prapjin pen FIR pidam pusi CS product teron pen ningje pon Nilepen joising teron Karbi Longri Abirta Haladak Pikero Pikebeng Highway Abirta Kanom so that similitum that Silingan Renso Pispen returning duty Pustame Kondak no Katumi Tansi Kadawe Litum staff Kadawe Dam so that Uruk Dami Consimilitum Pale no Silaso Pale Bombut Haladak Bagli Unit Kaliuni alang roilo, han selam si alang itu lang roipen wali bom no, sohusi militum staff tum si alang itu bang kliang bom bang thom tumpan ne duning nang iglo, lakun inur bang kap igjulo. Alang itu pan nebing nang gatkan, ada bawa alang itu statement enlo. Statement alam alang itu mana setan ke alang itu haladak sari huti Robin lekhe alang lipensi alang itu naso kami klaim tu si pacini iglo lapen naso Robin lekhe kadowe alang itu chelang si haladak bolang harlong bukial along kido nubindas ko alang itu pansi Hengpi thondami gom kolam se bachini okay recovery apor lapen our side away get mase militum patumi almost surike bak I think pianse militum recovery chorlo I think from mageng lut banke soning ti puilo sari huti duntu bange agustin rongfar sari huti lapen lut banke ojoing ti lata sari huti tela non mala tumhan ke akes wa bonna ko logadi All Assam Karbi Long Midday Meals Combo Worker Helper Associations kedam tang surhinira sirke paningkansi mahang pathek pon lapen aruni pai pho orni an bangke labang so mahang ke thek engdeng cricket an ke chok orni lo labang so orni pachi tondun si nizang Karbi Long dongkam mokam along labang so engdeng cricket mahang ke thek arlir lon pen talon pon Abang so engdeng cricket mahang ke talon pon along asamang kang pi amai pi lapen all Assam Karbi Long Midday Meals Combo Worker Helper Associations amai pi konsun bang lapen klembang pi atumanda chetong dun laso sai klembang pi atuma phan achiklo bainong pa badnang jipu kedam tang arni Assam State Education Minister phan tikit thanam lo bonta non anta thangna abirta abelang lasi prabjin ben Guwahati along ingtang kring ben kete song asai deng ponang kok pu pusi phangke thengno ningje pon study of life আজি 13টা বছৰত ভৰি দিলে কাৰ্বি লং ডিস্ট্ৰিক্টৰ প্ৰেসিডেন্ট সেক্ৰেটাৰী সকলোকে মই অভিনন্দন জনাইছো আৰু শ্ৰদ্ধা জনাইছো কিন্তু এটা কথা ক'ব বিচাৰিছো যেটো নেকি আমাৰ যোৱা আলোচনাত 25 মাৰ্চত শিক্ষামন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগত আমাৰ আলোচনা হৈছিল শিক্ষামন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই কৈছিলে যে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগত আলোচনা কৰি আপোনালোকৰ দৰমহা বৃদ্ধিৰ ক্ষেত্ৰত জনাম কিন্তু আজি এটা মাহ উপলি গল আজিলৈকে জনোৱা নাই গতিকে মামাইটো আমাক ভাগিনীয়ে ক্ষেত্ৰক চকু মেলি চাব বুলি আমি আশা নকৰো আৰু হেতু কাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে যি আমাক মৰম কৰে মাত্ৰ 900 টকাহে দিয়ে আৰু অসম চৰকাৰো মৰম কৰে মাত্ৰ 600 টকা দিয়ে আৰু কিমান দিন আমি এনেকৈ থাকিম কিন্তু 1,18,998 গৰাকী আমি কঁকালত টাঙলি বান্ধিছো অতি সোনকালে আমি দিছপুৰ ঘেৰাও কৰিম আৰু খুব সোনকালে আমি দিছপুৰ ঘেৰাও কৰি আমি দিছপুৰৰ ৰাস্তা ঘাইপথ আমি বন্ধ কৰি দিম আৰু তাৰ জগৰীয়া হ'ব মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া মানে আমাৰ মাননীয় মামা আমাৰ মৰমৰ মামাই নিজে জগৰীয়া হ'ব এটোৱে আমাৰ কথা Arong aji cipipon randhuni jalmo dibok palon ke kuri lauke samhange thegani ke palon pon lapen ke nilitum himangason nilitum son phodo himangason pen pini an nilitum ke choktang asap su dolo lasila so alam puthe bangke rado phanta nilitum na kapadu kangtu asina nilitum non nilitum kompo nilitum aprang ke cengsi bangke nilitum kitun kidangatum dupik
Hidup pen nilitum ba SMC long si tangkap mahata pirthita leet la pen nilitum phan adhok aku katum phane PPP la si nilitum isi nonason nilitum Jepang rumpet pe isi nonason decision nilitum jumpu pon lo la pen nilitum la so puthak nilitum se council ta dam thulo council ki dam pen nilitum phan la hai kopi pot sinitum ador moha mate nilitum Apan kopi pion senang pipon pe malah so putar nilitum aleng kita long cingwai cing sai pe non bangke nilitum pan asabet sida non nangki pipon nilitum pan pas ke central pe nang pipon lo oke ne central pe nang pipon lo harus sirkep lo pen ke state pe nang pipon lo pine haro isi apan pen lasi haro sirkep pen haro sirkep pen haro isi pen si suri isi papen lo nilitum pan nangki la pen ke non bangke nilitum ako la sonon trislanat baideu nilitum pen ang cepaduk dun pen ke alangli cepaduk pen acu ada cikilong pen nilitum ala education minister ala nilitum la hasolam kacongduk dam pen nilitum kan la non haropon ang pipon lo la ben haropon ang pipon bang tani nilitum pan bangke par me sempa benglong ason sido itir ke ciklo jon thombak nang piman ang pedet la mate non nilitum ako 25 tarik masa ciklo 25 tarik nilitum hala dharona pidam si nilitum pan ako la soputhak ako apina kecingwai tu ama nilitum education minister Ronos Begu Sarsi la pen baji pia pon itu pan cingwai pon lo la sinona bangke nalitum hala so poisa bank kido haro popo bangta la so poisa bangta ciklojan thok nang pipon popo sinon bangke ciklojan thok abaha bangke haro popo suri ki thama poisa ni marlitum pan methang account long sopta chilong rep lo la pen ka ko nona bangke nilitum apan haro kre popo la so poisa nang pipo pusinon bangka alam chak nang pipon sita nang pipetik ke nilitum ta ahok ma cobai malah solam bangke nilitum ta putik kilang nang lelo nang nilitum account nang chithap lock an nilitum ta la solam bang tham thekji la pen ka ko nilitum apan kacing ra yahut arni kang sam la nilitum Ronus Begu